Minister President, contando cu bo presencia, toch kier bay riba e parti di locual tabata discusion algun tempo pasa, pa locual ta e parti di e fase, ma scucha bo reaccion na radio emisora Top FM, y den esey ta tin algun pregunta toch cu kier habri. E Algemene Rekenkamer recientemente a saca un rapport riba fase. E rapport aki nanan awor aki nanan awor a entrega na Parlamento, pasobra esey ta e procedura. Algemene Rekenkamer ta duna conseho na Parlamento y Parlamento lo tin ku disidí ki paso nan ta tuma ku e rapòrt. Ami ta haya un kopia di e rapòrt, gobièrnu ta haya un kopia di e rapòrt tambe. No a kabi studia ful e rapòrt, ta bastante elaborá, pero sí m'a lesa mesora e e e summary, executive summary ku tin aserka i parti di e rekomendashonnan. E minister enkargá awor aki nan ku asuntunan sosial ta minister Rocco Chong. E ta minister di Asunto Social, pero den e caso aki e ex minister encarga, minister Glenbert Croes, ta esun cu ta trahando riba esaki. Pasobra con cu bay bin e ta esun cu tabata mas envolvi cu minister Rocco Chong. E tambe ta bay duna su reaccion riba esaki. Nos a, ya, nos a cuminsa bespreken, nos no a alcansa ainda pa bay den detaye, so trobe ta bay hopi diep. Loke si bo por mira ta cu Algemene Rekenkamer ta cuminsa cu splica tambe cu esaki tabata un di e pasonan cu gobierno di Aruba a tuma hopi lihé, mester a tuma akshon hopi rápido. E ta algo hopi grandi ku nos a logra hasi, nos ta e úniko ku a hasié tambe bo por bisa den e forma aki den nos region, en todo kaso den Reino, i e ta algo ku ta hopi nesesario. Den momento no tabatin un lei p'e. Esei ta e konklushon mas kardinal di Algemene Rekenkamer. Algemene Rekenkamer terecht ta bisa, no tabatin un lei e dia ei, pasobra bo no tin un lei bo ta saka e felachi, Pero awor ki nos a dos aña mas leu e lei no ta ei ainda. Esei ta un kritika ku nos ta tuma hopi na serio i e ministernan ta trahando riba e ultimo detayes. Nos a kumsa traha riba e lei mas mas o menos un aña pasá, pero el a keda pegá pa diferente kosnan ku mester a zoek uit i awor aki nana e ya parlamento a trat'ele den na komishon sentral. Nan a hasi nan preguntanan kaba algun siman pasá. I nos ta den e fase awor aki nan di kontestá e preguntanan, entregá nan na Parlamento promé ku fin dje luna aki, pa asina Parlamento por tin chèns di studi'é i ohalá ku otro luna nos por trata e lei den Parlamento. Mi ta kere ku e ora Parlamento lo bin ku su puntonan tambe. E rapòrt aki ta yuda tambe di biaha pa nos wak si nos mester refiná e lei, e konsepto di lei ku awor aki nan ta na Parlamento, pa mira si nos tin tur kos gekover den e lei. Si den futuro algu asina bolbe pasa, nos tin un ehèmpel, nos tin un lei ku nos por traha riba dje lihé. Na e momento e dos aña pasá nos no tabata tin nele. I den e skala di tur e kosnan nobo ku a bin riba nos den e pandemia, mi ta kere ku honestamente nos a hasi un bon stap pa hasiel e asina lihé. Ora bo hasi kosnan lihé, no ta tur ora bo ta regla tur kos mes bon, manera ku si bo tin dos aña pa prepar'é. Nos a haya tambe di IMF un elogio ku nos tabata tin. Swift actions, nos a tuma accionnan hopi rapido cu por a yuda comunidad en general pasa door di e periodo di pandemia. Pues nos ta tuma e elogionan, nos ta tuma e criticanan y nos ta percura pa di tur nos haci un producto cu bo ta bisa si den futuro algo asina bole pasa, nos ta tene cuenta cu tur recomendacion, kico cu por wordo aplica ainda por, pero ya e proyecto mes riba su mes no ta existi mas. Pero en todo caso nos ta siña di tur e lesnan cu nos por siña di dje y lo tuma e recomendacionnan tambe. Pero Parlamento su rol lo kick in ainda, mi ta kere awor ku nan a bin bek for di IPCO, nan lo tin mas atencion tambe na dje, pasobra siman pasa nos a haya raport y nan no tabata na na Aruba. Pero nos ta laga Parlamento haci su trabou, di parti gobierno nos tambe ta trahando riba dje. Un di e puntonan ku ta tin den e raport tabata ta ku e, ya, manera minister mes a splika, no ta tin e kuadro legal y esei kisas a habri porta pa sierto konan dudoso of robes por a tuma lugar. Minister ta na altura kisas te ainda ku si algo a bay robes den e parti di e implementacion di e fase of otorgamento di licencia ta tin algun cosnan cuestionabel? No, mi no ta di acuerdo si cu dor cu no tin ley ta habri porta pa cosnan cuestionabel tuma lugar. No tabata tin ley, esey ta un trayecto, un procedura. Na Aruba traha un ley ta tarda normalmente un aña, den e caso aki nan ta un cos nobo y durante di pandemia. Mi no ta bisa cu dos aña ta normal pa un ley tampoco, pero den e circunstancianan ey mi por comprende cu nos no ta cla cu e ley ainda. Pero riba su mes tabata tin cierto proceduranan in place los cu no tin un ley pa percura cu no e placa cu nos ta haya pa fase cu gobierno por a otorga door di fase wordo destina y usa pa esunnan cu mester di dje. Di parti di e team cu a traha di fase a nan nunca a haya placa, e placa no ta bay via nan. Nan ta haya petishon di hendenan, nan ta tutse, nan ta double check si e hende ta haya supsidio di salario, pasobra bo ta kòrda doño di trabou haya supsidio di salario, si bo ta haya supsidio di salario bo no ta haya fásil, ta wòrdu nengá. Si bo no tin subsidio di salario y bo por demostra cu berdad bo a perde bo trabou door di fase, anto, sorry, door di pandemia, anto ora bo ta haya e fase, bo ta haya e aprobacion, e ta bay den un sistema, Directie Financiën ta haci e traspaso. Kiermen, e tawata tin cierto proceduranan in place pa evita cu bo por bay haya cu placa ta sali di un man drenta otro man cu eseynan. Pero, locual cu Algemene Rekenkamer terecht ta merk op ta cu nos mester tawata tin mas control y mecanismonan di control in place. Y atrobe, manera mi ta bisa, awor nos por haci nada mas cu pasado. Loke nos por haci ta siña di dje, admiti cu nos por a haci el miho talves, talves no den e stress situatie ey, pero den general si, y percura pa den futuro, si atrobe, ohala nunca mas nos haya nos den algo asina si, pero si nos mester haya nos den algo asina cu nos tin cu saca un tipo di fase atrobe, nos ta miho prepara.